Ещанэу, къемэт махуэм къыщыхъунухэм щыщу щӏэныгъэлӏым жиӏэр дэфтэрхэр ягуэшыжынущ. А лэжьыгъэхэр зэратха дэфтэрхэр ягуэшыжынущ. Дунягъэм щытетым и дей лэжьахэр зэратхар а мэлэӏичхэм ятха тхылъыр. Ар дэ цӏыхур щылӏэм и дей зыкӏуэцӏалъхьэж. Кӏуэцӏалъхьэжри ягъэӏылъыж, къагъэтэджыжа иужькӏэ къызэӏуахыжыну. Къызэӏуахыжыну. Мис абдежым дей хэти ӏэ ижьымкӏэ, яни ӏэ ижьымкӏэ къратыжыну. Хэти и ӏэ сэмэгумкӏэ къратыжыну. Хэти и щӏыбагъымкӏэ и ӏэ сэмэгур ешэкӏауэ къратыжыну. Мис абыкӏэ зэхигъэкӏыурэ а щӏэныгъэлӏым щхьэж хэт къызэратыжынур жи. Къурӏэнми къыщокӏуэ. ӏэ ижькӏэ къызэратыжынур муслъымэнра муӏминра. Мыдкӏэ ӏэ сэмэгукӏэ къызэратыжынур е и щӏыбагъымкӏэ и ӏэр ешэкӏауэ ӏэ сэмэгукӏэ къызэратыжынур ар джаурра дауикӏ. Е ӏэ сэмэгукӏэ занщӏэу къратыжыну, е и щӏыбагъымкӏэ ешэкӏауэ къратыжынущ. Ауэдэу къокӏуэ Къурӏэным. Тӏэйб. Къурӏэным Исра сурэм епщыкӏущанэ, епщыкӏуплӏанэ аятхэм феплъыжын. А къемэт махуэм цӏыхум и тхылъыр къызэратыжын абы къыхощ Исра сурэм. Дэфтэрыр епщыкӏущанэ, епщыкӏуплӏанэ аятым. Къратыжынурэ зэӏухауэ къратыжынущ. Зэӏухауэ къратыжынущ. Яни еплъ езыр. Нэгъуэщӏхэр еплъ, нэгъуэщӏхэм ялъагъу итыр. А иджыри емыджэ ипэкӏэ жи, иджыри емыджэ ипэкӏэ къыжраӏэнущ. Икъра, къеджэ. Яни иджыри езыр емыджэ ипэкӏэ къыжраӏэну унафэ къыхуащӏынущ. Къеджэ мыбы итым жи. Нобэ уэ езыр Уи щхьэм хьисэп хуэпщӏыжыну ирикъунщ. Ани мис болъагъуж блэжьар. Бощӏэ, бощӏэж блэжьар, мис мыбы итщ. Уэ бощӏэж уи хъунури умыхъунури, уи къэкӏуэнури къэмыкӏуэнури.